Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam serakup. Begulai baru ngaku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam 19 Disember 2020, kita terus ngagai isi berita. Gabungan Parti Sarawak GPS nyambut manah penumbuh Kaunsil Presiden ti ditumbuh ke Perintah Perikatan Nasional PN pedalamat ti udah. Nitih ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, penumbuh Kaunsil Presidennya platform pemadu manah dikena beranda ke perkara polisi perintah engau negap ke kerjasama antara parti dalam perintah. Kita bersetuju. Saya telah menghantarkan Datuk Amar Awang Tengah ke mesyuarat tersebut dan pada asasnya kita bersetuju secara prinsip kerana ia adalah consultative council di kalangan presiden parti yang akan dapat uh, kalau ada uh, problem masalah di kalangan parti-parti. Dan kita tidak terikat. Ini adalah loose coalition, tidak terikat. Sebab itu pendirian kita di Sarawak, kita tidak berapa bersetuju dengan pihak Kalau charter ia terikat, ini adalah konsultatif atas uh, semangat pasukan. Okey? Abang Johari maksud ke jakutnya lebuh di keranau pengarang berita pengudah berjadi ke pengerami Dalat Waterfront ngau Banzanita Fatimah Dalat Maya Ari 6. Maya Ari 4 yang tadi, PN udah bersetuju dekat numbuh ke sebuah kaunsil presiden terbisit semua presiden parti dalam perintah PN. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin megak madahka aum kediatur Maya Ari 4 nya beranau ke pengawak nempak kerjasama politik terat kena nentu ke politik tertegap ke pengelantang rakyat ngau menua. Okey, seminar terbilang ngau pengawak ngeluar ke sagu. Dalat megak disadang nyadi pengeluar gias dikena nyumai hari pampang pun mulung. Kut Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, hasil penatai ke diuliah hari kedua produknya nambah hasil penatai rakyat. Tebal lagi ungkup sidak ke berpanggai ngagai industri sagu. Ku yang madagi perintah negeri dia tu udah merambuk dekat numbuh ke lembaga sagu dikena matau serta ngerembai ke industri sagu. Prototipe sistem nginjin rampang sagu mega udah ditumbuh ke bak kampung Teh Dalat. Dan hari itu saya telah memberi peruntukan kepada Crown untuk membuat penyelidikan bagaimana mereka menghasilkan produk daripada waste sagu Crown. Kini tu kita cuba di Kampung Teh di kawasan Pangian nak mengeluarkan methane. Methane tu adalah gas. Dan methane tu boleh dipecah menjadi propane dan butane. Dan tu adalah asal untuk kita mengeluarkan LPG. Dan LPG tu ialah tong gas bagi kita masak. Jadi di Kampung Teh saya mula dulu sebagai proto, prototype di mana kita pasangkan pipe di rumah-rumah dan mengeluarkan gas untuk masak. Jadi si lelah ngebat tong lagi. Buka je ya gas keluar. Masak. Ia masuk ke jakunya lebuh berjadi ke Waterfront Dalat fasa 2 Maya hari 6. Pengerembai berita bukai. Rabang kurang penatai permisi B40 Sarawak. Dia tak boleh ngempur rumah ke dikemansang ke perintah babaru regah RM120,000. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Madaka nyak sebengkah hari inisiatif perintah negeri. Mantu rabannya ngempur rumah. Seraya mantu ngelengkas kagi pemansang Sarawak. Orang yang B40 mereka boleh membeli rumah yang dibangunkan oleh kerajaan iaitu harga lebih kurang 120,000 ke bawah supaya mendapat tapi nya mestilah level income-nya low lah dapat membeli rumah. Kalau punya si ada deposit nya boleh meminjam daripada Mutiara dan Mortgage dengan interest 1% saja. Inilah terendah. Dan ini adalah satu daripada pendekatan kerjaan untuk membantu masyarakat kita memiliki rumah. Berduduk anggotnya, Kepala Menteri madah ke Perintah Sarawak benuang merambu pemansang ke lebih entap bak Petra Jaya. Tok nyeng kaum merambu muka mayu hagi kanan dor kampung baru ngau nangkir kampung. Ada kawasan-kawasan baru yang telah wujud. Umpanya, umpamanya Kampung Rampangi daripada fasa 1 hingga ke fasa 5 yang sedang, yang sudah dan akan dilaksanakan. Keduanya, kita ada kawasan Semariang Semerah Padi, fasa 1 hingga fasa 5. Selain daripada itu, ada kampung juga yang baru yang wujud, Semariang Pinggir, lepasnya Matang Batu 10 dan juga termasuk lagi Semariang Tanah Merah, Kampung Sejingkat. Kampung Jingkat pun hendak diperbesarkan. Selepas itu Kampung Buntal. Kampung Buntal mungkin akan diperbesarkan di belakang kampung sekarang dan seterusnya Muara Tebas. Terang iya semua kanan endur nya endur baru lalu diatu benung ditangkir ba baruh Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Iya mansut ke jaku nya lebuh ba pengerami makai lemai Kejiranan Mesra KJM maya Hari Lima. Kitai betemu baru. Projek ngaga jematan kedua Sungai Limbang ti napi pengelaun digaga kenyau 2017 mesti ditembuka tumu agi hari timpuh ke ditetapka iya nya sebedau Oktober 2022 nengah pelin mulai ke pemanah. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, taja projek dikategori sakit enggau tejanggal nya ditimpuhka baru, ejensi bejalaika projek iya nya Opis Kereja Raya JKR mesti bisi pelin mulaika baru projek nya ngambika ulih ditembuka tumu agi. Ku iya nerang, projek nya ke bendar patut tembu bulan September 2021 nya napi pengelaun digaga enggau diberi timpuh digaga baru sereta disadang tembu Oktober 2022. Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Negeri enggau Pengereja Asal Kedua sereta Menteri Dagang Entarabansa enggau Industri Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang madah sida dipinta ngechik baru pelin projek ngambika ulih dikoordinasi enggau manah lalu tembu sepedau Oktober 2020. Ku iya nambah, pengawa ngaga jematan kedua Sungai Limbang beguna amat ungkup rayat nyadika jalai kena ngaur peranak kandang menua nya. Pekereja setempat diperansang ngaul diri gawa ba sekeda projek ti dipejalaika perintah. Lebih agi lebuh belematika isu pengurang pekereja menua luar ngaga jalai besai Pan Borneo berindik ari pandemik COVID-19. Tu dikena nentuka projek nya ulih dipejalaika enggau tembu nitihka timpuh ti udah ditetapka. Seraya dikena nyeliahka pengawa bepanggai ngagai pengereja pengawa menua luar. That's why we encourage the local people right now, so that the local people will be involved in construction industry. So those who are interested, they can register themselves with CIDB so that they can get certain training and certification. Number two, those foreign workers who are in Malaysia, they can still be absorbed to work in construction industry, provided they don't have any criminal track record. Iya madah, dikena ngelengkaska projek nya digaga, Opis Menteri udah besetuju nyiri penyanding penemu pengatur projek awakka mantu JKR Sarawak enggau Sabah. Iya madah agi, ba agih belanja sebedau tu, perintah besai udah ngungkupka belanja penyampau sebilion ringgit dikena bejalaika projek nya ba Sabah enggau Sarawak. Perintah Besai melabaka bekal vaksin keterubah COVID-19 ungkup Malaysia deka diterima bulan Februari. Menteri Dagang Antarabangsa enggau Industri Datuk Seri Mohamed Azmin Ali madahka pekara nya dipadahka Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen Khairy Jamaluddin maya aum Kabinet empai lama ke udah. Perintah mega benung bebendar ngulihka bekal vaksin COVID-19 ari serikat farmaseutikal ke bukai. Maya 24 November nyin tadi, Malaysia madahka deka tumu ngulihka bekal vaksin penyampau 12.8 juta dos vaksin COVID-19 ari serikat farmaseutikal Pfizer dikena nampung peminta imunisasyen 20% tauka 6.4 juta rayat menua tu enggau enda bebayar. Pengawa nganjur bekal keterubah penyampau 1 juta dos deka dipejalaika ba suku keterubah tahun baru ila lalu ditangkanka enggau 1.7 juta suku kedua, 5.8 juta suku ketiga enggau 4.3 juta dos ba suku keempat tahun baru ila. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau selamat malam semua.